Цӕгат Ирыстоны сараздзысты дыууӕ физкультурон дзӕбӕхгӕнӕн комплексы. Арӕзтадон куыстытӕ райдайдзысты иннӕ аз. Центртӕй иу уыдзӕн ӕнӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, ахӕм адӕмӕн. Уый тыххӕй Сергей Меняйло фехъусын кодта Уӕрӕсейы иугонд командӕйы тренер футболӕй, йе нӕниздзинад цудыд кӕмӕн у, уыцы спортсменты хсӕн Бӕцойты Русланимӕ ӕмӕ командӕйы капитан Гамаонты Игоримӕ фембӕлды рӕстӕг. Гамаонты Игорь ӕхсызгонӕй фӕнысан кодта, ныртӕккӕ сын ӕппӕт уавӕртӕ арӕзт кӕй цӕуынц, уый. Ӕнтыстджынӕй архайынц рог атлетикӕйӕ, фехтованийӕ, стъолыл хъазгӕ теннисӕй, ленк кӕныны спортӕй. Ныр се нӕниздзинад цудыд кӕмӕн у, уыцы спортсментӕн фӕзындзӕн фадат футболӕй хъазынӕн дӕр. Регионы разамонӕг республикӕйы физкультурӕ ӕмӕ спорты министр Кочиты Сосланӕн бабар кодта сӕрмагонд программӕйы бацархайынӕн ӕппӕт хъӕугӕ гӕххӕттытӕ бацӕттӕ кӕнын ӕмӕ фидӕн арӕзтадӕн зӕххы хӕйттӕ ссарын. Сергей Меняйлойы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ног физкультурон-дзӕбӕхгӕнӕн комплексты уыдзӕн ӕппӕт гӕнӕнтӕ хӕрзхъӕд футболон командӕтӕ саразынӕн.